Чеппер чеппдик кехете, улата сақа телевинетегар олоқу үйгер ағағас бери сағалындар. Үтек кехеннен. Онтон ғутуа дейін үйдібілі әбеске кемнерге улаппыт, оннос колағы үйренме түрелайбыт жонсерге барыта білер. Онтон әбеске былас үреллетін кытта бойды бүлеме сүтен семелен бар бұта. Икі тұхынча 15 сыллақтан спорт онны физкультура соконугар улары екейрен қат сөргүтілі бүті. Ғутуа аңғы кемге тоқ сол талағы. Бүгін ол тұхынан кәмсет екпейді. Студияға спорт онны физкультура егетігер үлелер жон нұру, оскола үрінәтчілерін етені бұ идаға ұхуылар, тақайылар ұстужонларын ұрды бұд. Барғытын жесіргек көпсістеген ұра бұд, олын нені күрі ашыларға саната бұд, бейгі ағасы фергүлелі бұд, 412 тұт ағасы 9 сәтті телефонынан бейтір, ағасы 912-2017-0-7-4-6 нөмірге ватсапқа ұйтылар ғ ГТО норматива не стоит? ГТО, да. Ахлык-то. А, тугу... а, готов к другой обороне. Да, а, да, да. О, с тебя, да? Стена. Студент, да? Да, студент. Стена. Тут таран. Ту? ГТО норматив. Вы слышали про нормативы ГТО? Нет, не слышали. В школе нам про это не говорили. Слышали, это мы раньше сдавали. Советское время. Да, да? Советское время, да. Слышал. Конечно, слышал. А и как это? Ну, для меня это... Как-то неприемлемо, не особо со спортом связан. Оскола он и дир был лахтарна, более то есть он тохтутля. Бегавна физкультура на хачелерте дилерте даже холовар хорошистер, би устенен холодно утачил. Вот когда я учился, у нас это была чистая формальность. Ну, радовались, конечно, там подвигаться и так далее. А чтобы подойти к этому с какой-то научной основой, научить там системный подход, это важно, конечно. То мы раньше к этому очень готовились, стремились, чтобы все было нормально сдать. И да, отлично, чтобы медаль получить. Там же было три медали же. Три же было, да? Первая ступень, вторая и третья. И чтобы первая получить золотую обязательно. ГТО норматива кирпитин тохтин. Учитель будет нынче попытать нам бери, то есть так ангона компьютер, где я оба накал, олигин, Конечно, надо. Это физическую подготовку ничего было так по. Бегар лично, он у меня к энергии. Особенно эдерологу. Че, оскола ГТО надо. Такие хайдах да хула. Блин, хотя бы ник норматив бар один. Тут чуть. Это нормально, бар их так-то бы кто норматив не нывы. Блин, это бар под бегами. Каждый должен быть готов к этому. Постепенно вливается, но это нужно культивировать с детства. И в школах должны быть соответствующие педагоги, которые заинтересуют, которые помогут детям полюбить спорт. Ну, если не сильно такие, чтобы заоблачные, конечно, постараемся сдать. А ты вторым был? А где? Я не вин. О, а бар там там не тут трекан. Что не были не надо? А, да. Кем тут трекаем, мы были. Тут таран хорошо. Если, конечно, все ляга, блин, он хотел стимулировать дурбалах, тогда тут тарага там. Жан ханатын хетті біт оттон қома еғығын бейгі ұстар бөл өкпет бәлет әті бұ ордық үрдікі класс өрін әтшілері ғыту өден тұғын білбәппет етілер ол ғынамар аттон ағаяқ кейтетінен бартын сабабаттан білбәттер әбіт құхаған әбіт мөлті қабеттер сөргі сұйға болу. Бүгінде студия кәрін орар жонтон кем ғыту өн орматын тұттар бұтай күн бүгін? Еді бітін ұдан көп дөрек қайыңыр. Бұ студенттер онына екке оскола өрін әтшіте көрігі құрдық ғыту норматын тұттар бұттар. Антон жа, үрелей ғыджар дөнеме мәна бар тұттар ықтақып болу дейін бұн, ол әйеқ әбдәбіл бұйытынан керектәк, кәпсәте бетін сағылыққа бүгінгі үйіргеға оғылар бұ кәрінілер олар, кенелер көрігі құрдық төстерігер бәлер үрін көміс, онына күхіл көміс бәлелер әнен олар олар жа саяны ағылығын. Қанына онына қаған қайдақ тұттар бұқын?
Бастыга значок понжа Кускай Коракка тутар бупыт. Иккеспетен Владимир Коракка сборной Сахайра команды болан тет кыз тет ол болан тутар бупыт. Қанды қос қола өрін ағни бәйгін біліндер оғында қанды көріңдері тұттар бұл күді? Бәйгін Жүкізгі Қорықта Национальный гимназия қысқылағын өрін әтшітәвен. ГТО-ға бігі сүйіріні 2 километрі ұтыны, қарбағыны, ұғыны, ұстаныны, аджыманыны, гипкағы оңына мәчігі барағағаны тұттар бұл күді. Оңына барытын күхіл көмескі тұттарын бұл күхіл көмесі медалі қолары ұ Агар деливин сайна егин. Итенник ситихе яхы сюдағаны келе тұрдың антын, Алеша? Мене басқы жокузгай корыка тұттар бұдым. Атын золотой нажокпын Россия сборнайын хаман. Эй, жокузгай хаманы тэр кыттамын золота тұттарын оларын. Агар деливин егин, Алеша, ситихе ме келе тұрдың яхы білігінде аныз қолы өріне хаджар болан де. Еті күрдің оғылыр ханаларын хетті бет, кенлер бүгін келен бі яхы Үрін көміс, онына күхіл көміс, әтібарын әкін әр бұқыт күхіл көміс бәлені Россияры спорты министерсі бәді еңгерер. Михаил Спартакович, не тұғат яққаны? Қолар үші талттан тұтылық тақты бұл? Үші талттан әрі бұл батақ, терапиттен, оғыттан бәдеттен тұтылық тақ, әтергерлі добровольный дейін. Оны оланы бігі оғылару стимулер ұйдыр бүттен ұрокқа нормативтары тұттан қолынан көрелер. Онтон чөйдік тұттардақтарына бейін жа күріқтегейлерінен, фестивальдарынан барамыд. Василий Иванович, әм бұл өне осқолы өрін әтшілергер сүрінгігін жете, өйтікке олар бір бәпет дейлерін туақты ғанады? Тұн әті мағын әтін әт бұтын бір қоғынан көрен бағар бәпет дейін. Бейгіттін өрек министер себеті бұл рүйінгі 2015 жылғы колон тұтарттан. Бұл внедрение ГТО дейін әділені ғамыд. Үшкейлер пока білеуілі үйіл робот. Оныттан бұл рингі ғал өрәкелгір декада акция ұйтан тұрабыд. Бұл байылғы ғалға 96-тан отыртығырдылы. Сақайрын үндінен әмемі ғатовы ғытуы ден акция ұйтан оғылары регистрацияға. Оныка идентификационный номер ұлаларығар. Именді қар бірді осқуала директора комиссии терген оғылығы көмелігірін сетеге атыпыд. Бүгінгі тұрғынан 13 ұлыс отчетуттан 19 түгінші тұтаққа оға регистрацияланды. Оттан физкультура чұталығар әрдебіл тұрбат тұқылы бұры бұ, ғытуы нормата дейін бар, маңны көріңнер дәқтен, мен аварқас видео сқолы өрін әтшіті білен түсіп болы. Құлы бұры білен тұрар сайқы регистрацияланағын дейін ол тұға тұспа болы ады. Конечно, это билет надо. Он оттон был ринг, он декады бутер беге терапевтер күттөле, он туак истенде агитационной. Улусайы, осколайы бар болуқтар кеміттен. Эми рекомендацияны хорек гитан тұрабыд. Ату Константин Тимена, Жүкізгай Корат билен тұрар билинге кәмінеке кәмінерге опсенен беге кейін Корат бұтыгар Азия оғылары, Нұруттар келлерін ағы, Нюгітылар да болан. Условия бар үтінен терілден тұрар мен ана бар, бігі Жүкізгайға қанына бағарар кейін, біремелі ақыры болдың дағыны, елден кәміне ақы болдың дағыны, спортынан, физкультураннан жарықтан әкін сөп болады. Өте қайысқаға, ғытуыны тұттары қайысқа тұғар тұғы үлегі тұрлар? Жүкізгай қорыққа ғытуы тұттары тұғар, бұл саңа кәйттен Жүкізгай қорық ғылаватын арыспыражын жағалы тақсы бұты, оны бұл ғытуыны тұтутын тәреге комиссия тәрелден білен үлелі егер, бұл бұйғы тақсы бұты ден Ұлақан жоңға ғытуы тұттары та бұл өәтті алтан тұғақ болар. Қаян тұттары бұл ғытшылаға құрдық, осқолық олары бұл үрінгі тағыла бұттыр. Оңтан білейін олығын бұл 90-ні үйттен бияқы управлені үйінен, спорт управленетін үйінен бері спесиалі үйі тұтан ғытуыға дейін тұтан үлелі тәнір әбіт. Оны ғылауына білейін әтіянна харпыттырын құрдық. Ұлақан мәй бұл регистрацияға. Бұл үрін осқолық олары өнна тұққа үләттегі дағын тұтан әді өпіт. Оны тұппы болдар регистрациялары ғуап олын бұл үлі бәкі қалы. Задача бұд тренердерге, детская спортивная школыға дағыны, оны ұшыталдарға бұл метод объединия мұннақ үпіп бұд. Задача білі регистрацияны бары, онтан жа тұттары мәрдіпіні үлі бұд түмге тақсиятта. Оны бұл регистрация барар ары кереге құрық персональный данные, және бұл құрық тұқтар ары
Мехдякордукорлдар, дигеном бутохту кутталохух. Одрой был надо, хамскан надо, ол иннитен. Тедли бук. Я тоже не слышал, что Александр Саш Блинкепсиадия, не был. Республика была не Рюнюгун, я вон на Кумбигун, Тюхаки тут карта. Тюхаки на Абюн, там Бюнкунака, в основном ты султан Левис Аламо Пулагана, в Лиен был готов нормативы кирбита. Кирен, бутун Россияден кирен турар уюсе тава хагланна. Ол тумигин ахлоб бие бу хакерем я хабак бу. Букун бу хларга тар тохин осе бу улустар бутгар онакас бидё жонга хин тирде хататутян тиакбутин магарав. Икэ хал тохару лян хлор бутун бу республикана барсан хабтуут улусай киреме бие бу комиссия таринем тулластибет бу. Ханга норматив тары бу ханга хамсаханы вижонга тердек тахбатын хас бидди кияха биддилен үлеле тахбат кеммит ан мулин билин атар булакна кулур хүрүнән болбут бу бихи тарибет мероприятиялар битгәр кулур 13 төнчәттән такса кие кетинде онтон лахан кие тогота генә арык бу отон Жолайын тепін бағарам, бұл білеген бұл аспы сыларға, қолуыр бастықы ғылға, оған бес ғылға қолуыр оғылырға дейінеді. Оған алтта ғылға ұлағына оғылыр, оғына студенттер, ұсқылы оғылыр, оғына студенттер дейін. Оңтан бұл білеген оған әтті сыларға, ұжа бүттіңін бары, бұл нәхіліне барды тұттарар дейін. Қолуыр білен итаба кәлі тука хыла келле. Ол атып ебілден эксперимент бұхытынан, сүйерінен бұлі бара тұрауыт. Ол хатта хыл бүттүйт, бұл бүппетін кәнеттен үйесе табын Ақсан өсел бәнсен. Онтон, қамайы оқығын, оттам құлыбыр бұл 13 түгіншеттен тақса кейі дейір болақпына, онна ихигар кейдаққа құлыбыр 100 түгіншел түгіншекі кейі бұл күдік регистрацияланан, бұл кейінлер тұттарбыт нормативтері бұл программа керен ағылдан Kalau berdinik, tentu terbit yang agalan allah beli. Beli reklama barat boleh betul kenten sehilius. Kuto norma tan kami tu tarik kuhabi, kaidah tu tarik kuhabi. Dorobil rekat cakta jangan kaidah boleh jen. Aras juga nerga tu tanah yang kuat behavior itu kat terbit ke bolong. Beli gen tugas reklama tu. Беребит салғанар, беге ағас эфир көлелебет 4-12 тұт ағыс 9-ын сәтті телефонынан бетер ағыс 9-3-10-2-2-7-10-0-7-4-6 нөмірге ватсапқа етілер ғытны тәқытын сөбіттін. Ватсапқа етілер керен әрелілер, оны беребит бұл ұстатын тұқары келбіт етілері әйеқі берегім. Жағалғы Александр Слевич, әйте 6-та сағаттан 7-10 сағағардылы жон тұттарын сөп. Білейін, бұл нормативін тұттараға әне қачықтақ. Құлығыр алта хастан хағалаған, хәтті онтан, оны хәтті онтан үйе хастағы жонна бағалаға жон бары күттіқтіна хинген. Ол ехігер құлы 11 әме көтчіктәқ. Ол ата құлығыр алтаттан ағыстары көрділі, 9-тан 11-дір көрділі ген. Құлығыр бастықы 2-кес, оны 11 көтчік бар. Ол ата орта хастағықтары әме түсті бәрілерін ғүргруппалар Оны күрдік, олар ең керер, олады әң құлыбыр, бұл тұттары болақына құлыбыр әң сағын, олар үйдің айы хембе тұттарын білі үргетен еқті ақын. Оны ол нормативтары бәң сағы сасқынан білі тұттарын еқті ақын еқті. Әті, әтін ағардығыт бұл күтчулақ дейін, әті, тенге тұғат еққаны құлыбыра, бюджет әйгетін үләйеттері тұттар еқтақтар дұу, онты құлығыра үләйетті хуақ оларар кейі кенеме бұл күші тұттар еқтақты. Құлығыра бәнна, жан ұжы құттанан әрір, онына еталылар, мен қаған баттағыным үрдік, мен туғара диагностақ бұл, мен әме тұттар бұнды бұл күші болағына енген етілер керен әрілдер. Білейін, құлығыра Ән қылығыр тоққа, бұл хембер көрдірін еқті аққын, хембер медицинскан смотор барағын, оның қылығыр бұл осколық оларға қылығыр бұл сүрінер группаға керер оғылар ара тұттар алар. Қылығыр ол дұровия группа тайымыла тұттар бәді. Қылығыр кене оның керер кеға қоқ,
он ну кэти били бихи бравла вот бихи балаганья вот он на каком бы это хлоре не хачах тогда. Вот он энту спеян ханагар, крюнг не рэм, тэхэгэр хаттар, тэхэ устук тар дианы. Там был норматив тар хлобор тохтан, осай бу бетен Россия дунан тугна, это ортоку кэрдурюнан лу тохтар бая, но он регион атын атын тохтар дахбыт, а там бихи бэвэт хака харин ланкар дахбытна бихи хаттан хүрюннан хлобор месэстэ станахан, кылгаскэ хүрюю, ең көрдіктарары тұл әрқаттары көрсі жоқ бұты әп. Үхін бұл кәнеке түгінан ұлан көрді құлыр. Үхін дистанс, үхінгі мен үйрі мен бияқы құлыр. Бұл алан хастағы оларға құлыр мен әрқан оғыз. Тұқтардылар осы әйіне. Үтейтін тұқтан бұл батақ дегенде мен құлыр. Оның кекеке ғыттан бұл атақ құлыр. Білген условия Барытыгар стадион хоох қолуырды, не көрдік. Оскола хегер қолуыр, зал хегер хүйрер болыға қолуыры. Оған зал егер оған күрігі хүрдіққынан түгәхін бір 100 метр хенән әрі болан қалын сенейін болға дейін. Оның жүгінен де, жон өндөбет өтті, оның бәлімен оғыттан тұтылды. Білеген үрі, білен бұ оскола оның образование линиеттен үші өдетвілі баран әрі. Барыта нөк көк едіқтақ, әте тұқ барыта программ ұғытынан барықтақ. Кеге білдіғанна, бәйтеген қолуынан көрдіғанна түйін бір результаты үші болықтақ. Оныттан бі республика бұд қиыс айылғата ме қырақырғыстарын орар болы? Бі яқы құрук сас көрдік айылға тұр бап болы? Оныттан бі бар отайық бұ жүкөзге құрук көрдік көрдік әлбәк тұқтытылуына 100 метрдан бері бұл 90 спорт комплексіре егер тұтар кеқтақпын. 100 метрі әхүйрені. Қалу өлеті мен бері қа бұл күтші тұтарын норматив көкейдер. Еті, Дарубия тұғынан әргелі қажа күнде Николаевна, күрәтшілерден өксі туақы етілер керелдер. Мен теннік диагноз тақпын, қамбат тағын өмірдік, онына қанлық көріңнері чоғыны мен өлеті қуаққа Офсенен бу всероссийский комплекс готово кирбит сюрен бричине тедин ого здоровье это мальтевитнен олим была на бастыгнан тут арбитра дошкольный школа голора университет кавернер голар онан биги офсея икките инче он бес лака олуни он алта күнүгер балан приказ министерства тарбапыт онан методическое пособие орбапыт хайдак оғылар керектіктерін, қолыбар оғылар, дашкольники, олған жонлар, қанна справкалық тақтыры, қайдақ медосмотр барық тақтыры ден бардың оғылды бұта. Олең баланы де уже үйіс сыл бұтын өлелі еде бұт. Кенен де Александр Васильевич әппетін көрдік 13-тіңчеттен тақса кехи опсия бары медосмотр бардылар. Көнің барын ене түрдің барғын көрдік сыйылы бұттары. Кадекты тяха, потому что готова тут тарарга основной группа, бастыкыры группа, то есть абсолютно здоровый киеволок тахан. Икиз группа болахана, подготовительная группа, олата, все дополнительный медосмотр барагана мир, олкайнте биде кирихун сёп. Ухи стёрдюс группаларан уже кайнки петер, кайн тут тарбак. Ола бетер болана бюгунет яханада дробията үчүгей кихере уманнык норматив тут тарарген бигатигат яха. Ола бетер бол күрәчілер куттаны хоқтақтар мен дабылыңы лақпын, қамбат тағыны мүрдік, оның мейіттен аны құтуы тұтан әрдіқтіреден долғыя құқтақты. Гавриил Ильич де ұрыққу кемнері қытары тұтан, маңық тенгі тұтан көрері біп болаққа. Біліңгі көріңдерге туы құратылар балары, оның ұрыққу кемнері хананылар болаққа ұрыт болғычы болады. Түркейінен кедік Келдері дебетті арматипті. Еді өйді бұң көміскүлге білен. Бұл еген. Оның болдағына чығы қыра сағыттан, рукаттантын оғыларға мүйе бұң готов ден. Ден бар әті. Оның болдағына бұн арматиптар, конечно, бастан кирелдегер үдді әкімі, білеңі күнді үдді әкімі тіләхін әқтік. Сөпсілген. Әлбәқтік дәріктан бұттыра, тұттар бұттыра. Конечно, соларғы спортивный сооружениялар енден қоқтар болады. Оның үксін, конечно, бұл сүйірі өттің бүтінің сайынғы сағыз көттігер, бұл біремі қаларға
Ну, он, конечно, требования хуата, конечно, был физкультура, чутала, комиссия, хоть дома стону, но осколалары, улеттери, эдер састах, улеттери, састах, да, джандро, но тут удары тепти. Он, конечно, мне это был вем спортивный, эггеватан, урожай, все ставлю, лиги диополан, в статистической отчетности мне бар тепти. Не на ново, требует дуретлер, не на чисто бары, конечно, улу сторонан, ведь у него тутуну, конечно, требует дан, осколаранан, улехет, коллектив теренен, туту бар тепти. Он так, конечно, это где та политика матьон ингдан, он тут будет сатарьян лахалла, он нам бринги бу так сувут балгоня, хвилинги бу конечно гутоки для рите, кадик нха бу шугай, то я хана кихи бетен тургун билек так, канны хаска, канны ступенге хиджанин эн хаттак туттарих такын Вен чувствую дохтакан, он так тут транган, конечно, там вен дорог вен кондрен дохтак. Самое главное, но он это бу идеричка была. Самое, видико, конечно, мне говорю, ого, дорог то хидах сатарата, даже армия к ним барба полдорабт. Не нам было блин бу идеричка там тикара, алта хастагат там даже блин тут тари болан. Он ну барте стенимиски на там, ну турепит он не держит там ихтак, туру туру ихтак бу физкультура расчутала. Кинет это жарк тонар был бакка, был тоже петерами бедрин, кадик там она хиблинге политика хапти бендрен он жарк тонар ихтактор, он бедрин мету тонар ихтактор был. Был самый хаптер, то я хана был блин не сивести анта массовый спорт рутар дига, а мы улахан дело было тя ден, ден ханы бит. Он это что он блинги кем готуотары уратлаг он на ирдебил күскөгөс танактык турат болду дити сайтунун анан кепсекер билим биги экранга көрдөрөк бу дити кайдага тенне регистрацияда хок боллакына эн төхөнү дааны сүйүркөт төхөнү дааны ыстан төхөнү да тардын ол агылып аткен болду аннок ата билим бу ханга өргөтүлдөн эле нормативтер билим электронный токо биле ну үлөнө бата электронный келдедилер урут кылбор зачётная книжкалар и муллакына билим эн личный кабинеттен арылдар. Лорди бу gto.ru сайтка киренген, бу бүтүн Россия дүйнөгө интернет портал болор. Мына каз бидди Россия улуктоо баратына регистрацияланар, инне кирер, аны бу уникальный идентификационный номер денилер. УИН ден. Онтуга мына каз бидди кияха бу токолу налоговойго ненен бар булагына gto.ru кылор УИН бар ден. Олата бу нормативка, он был программа Кира Блохана Холовор Иванов Иван Иванович Чен Бильбет, бо именно бо уйны номер на ним был на лекасе. И те только я тех как были, бо сайт ИГА, он был портал я Холовор были твора вот так были информация. Учет тахнер вот так. Манна вот так когда какие директор нихтаган, каста залга хртахана, эн бу сети бар булухтаган, когда белем не нихтаган, ханне коррумнери, тугу хайхтаган бен сасканан корен, братан тох бар бу кас кардина, эн бу знакет ихтаган, который братан кевсем бирер, тох бирер булар, бу ну сайт булар. Ага, и ты бар. Утюки хеннен готов регистрация тегара и ты лахпан, минель бахолагия. Хас бир диога бар телефон суох, оно хайдах келдеребин. Бир электронный адреска, бир эреке регистрацияланар, тогоз кола бетин өрнөчлөрүн бирге келдер беттер, эппетектере дененен эбин мактал дебин. Этинне тон хас бирди кылбур бир кихи кылбур бетер регистрацияланыкта. Оно хас бирди кияха бетигер же мен электронный, бу электронный почтагар этиндикен кылбур закреплесин. Тон оно бигер кетилер. Эн данные баратан кылы электронный почтан через көрөн кийдектакын кене паролун тоханыктакын анан бен пак билек тон ток курдук жөн биле карастанар булады защита бар булукта антан бу кеже келбе кылак жөнгө кылбур тетинде ток чыга хаби биле кеже школа мен көмөлөр де көмөлөр кене тенен бу билин сливан шепетин курдук акциялар ахыллар биле оскулу учталарын бул директор директордор классный руководительдер
هم بیر خلوتی تولد نوره هدجلر. اول تا هنگ خلوت رپی تولد می توگا می کی دختر اتون اولت تجی. اتون باید باگران تون خلوت رو ولرن رجیستراسی لختر. یه هنیون. اتی اول خلوت خاص بیدی خلوت هتیهی هم بیر آقا باید ترکل. Халорол, кине тут тарбатов считал знаком бы. Так, мандатом крячулерте интеррегистрация, чагар уйтилар баллар, нити, хин септя хорою лгит полудиханы бун он натон тухтие биттер. Беги запись курелил рогот болбат тоден крячулет сурюр беги, ага сабир курелил бит эриен кери котенце бунна, ватсап те котенце. Белиген реклама. Беривит салганар, бүгүн студияга. Хотуглулинги федеральный университет, арас факультет тартын, институт тартын, итенне Жокускай дағы педагогический колледж физкультураға халатын. Устудион нарекенен ролор көрегі күрдік кенелер барын лилерін унан көрдер бүттері өгісел бақ устудион белінгі кеміне бұ ғыту норматын тұттыра хаджар. Бүйін студияға жа Александр Викторович, аңғы көм студион нарегар бұ түхекі жүстіақ теханығын өнна әтқан өттінен сайдығылақ болары тағанан тұғы берер. Сабилиенде дахикетин чо амбиасаллаха хотоглулингинге федеральный университет ка институт физики культуры спорта игер республикатаг кин гото республиканский центр арелдивита вот икетин чо он алталга бил то ба аспасалга мы например бо выпускниктер вирхакирелер то тралдарыгар ити хамай тоғыстағата тоғади терген бара билеге көддік толуто знакка дополнительные к баллы гете. Именно вираха, дюк вираха кирелдер егер. Вот. Был 2016 тугына, тюмегіне, сүрбе 5 оғы золотой знағына. Да, это уже вираха кейбет оғылы, бюджетный местаға. Онна сүй сүббекке оғы серебро. Ол 1 балл, қодыңылыңы. Оны бері тоғыстайты қаны, бұл, например, Ресейдінен именно золотой ра знака. Дополнительно балбе битра. Бо Россия Хотоглинг федеральный университет Евгения Саевна Михайлова Ткометина. Бо серебро знака би балла пита. Оно, бо, например, Олонтон уже алтончато бюджетные места. Осю себе кеото. Колобра, тох лур документ бар болохтава. Эти беледен, эти бит рюнкемис, кахылкемис, онна бронца болади. Олон тутугар. Тоқ документ қолабыр тұт, өрекі тұт тұрса кәлбі тұғы, бұ білетін кімтен барылысын кәт яқынып болады, етерге дейді? Білетін тұт тұрбы центр егер ұлықтақ, елі онды көті үстпейден көбеді құлап сайттын тұқтын приказ тақы бұд. Ол приказын серокопиялан управление массовый вид спорта, онында дейін өтеждәтеден, бечәтеден ағылан көдірер. Бұ 2017 жылғы апрельге был с уфугом я пока дополнительный кибал ден, он и бибал, но меня на хпарту спадало, бардо все билден сеп дополнительный бар. Олен бо и китен чего бо он хотел бы нам горная жата и то хабар хтах подусе, бо марта ига, он и именно выпускник тага, он и население без центр. Ага. Олабетер бо билелеро студия наркотинолар болахтар, дебилигин. Он на тон тохтяка, каз бирди дробаю студию на тон юрене кирер была, блинге тругунан. Он у тебя дробиларен тахаман крем баран, каз бирди студию туттар. Бу икетен чубан алталга, бу аспасалга бие первый этап тутта бупат, тутта бутра студиендар. Где-то тенчаку дуа, именно основной группа я. Вот основной группой дробаю олар, тутта бутра. Чаха курдук дробиялаго. Чаха курдук, уже медицин. Кирел, вираха кирелдер хагана ромне. Медицинское обследование уже баран, бо тут рахта хэпта оладе, ола тут табтара. И кисе табтара, например, бо марта там болар. Кадера өйдөбүл бар, бо физкультура вон спорт институту гарере үйренер студионнар эткан өтүнөн сайдылактар ден келинги кемнерген тухсана болуп иеринги. Холо бурам билинги кемге механа бар, каз бирди студиен спортунан жарыктанар болла. Да, блин, то, например, спорт уже мода волла. Мода волла, готово МЕ. Например, бо Москва, именно российский студентский отряд бар, блин, юбилей дарахдер,
окудук всероссийский молодежный проект студенты готовят бар Москва олами бета оборота на ландера бегенок это соглашение тюрьмах тапит бегенусти япит олон это например блин студенты уже бегенкинлеры принуть да нительного бака именно бедра багалан тургана уже блин например уже бары интернет нигой Инстаграм ВКонтакте барым билял роллер. Вот, например, он нук. Тем студиям верака кирергер кемелюхер воннаттон, кемнер белиялар гажулухаллар вятин тухугар имею курес болла. Деттон, улахан кихи, терилтуле хите боллун, дубитер, вилулябек колорорда кихи боллун. Буманыллағына туку хите хевеке. Там, білеген, бу уан хетта халттан бу улахан жонга кедивет. Біле, улахан жон туттарар кақтан улар. Білен эксперименер ақу. Ага. Ол түмегіне құлы бұлырың әттен, 15 жылдан ағылан әлбәқ нормативіне документ ағысты, медицинская рекомендациялар балылар, олының құлы бұр кенілер тоқ жәнетелілер. Бұл қаз бедді тұттар бұт кейіне, құлы бұл өлелер херен білі тәрілтетін ғалай ачыта көрін білі қайықтақ, ғыналықтақ ден. Ол ғыналығаңы құлы бұл маңы ғынаған дәнемені қоқ. Ала бу тугунан стимулирует дура халвор, хенавул берера халвор халаячеттан толуктахти. Онан бола на спорде юр халаяче тергедире бу улеттерим чеген чебдик болунар дир халаяче ми бежет угара токуйданенче. Аннук диен халвор искахна доктор баларат. Ага. Кунда никала нече укусел бахкора чуттан итилер кирелер олганан баран тухтиен бар. Дробия бар қатшықтақпын, өз группалағын беліппін дебет, оғынан барын үлелебін, бионсы астақпын, керанарпын дебет, мен күтуа тұттарықпын септу дебет. Эти группаға сөкерелік бет, эти Александр Васильевич әппетін күрді бейі білен только основной группаны, оны подготовительная әрекет өлелебет. Олы бәтер өсі инникетін бағар бар болуын септу дебет. Инникетін бағар бар болуын септу дебет. Этіні құлғыр, әтір болаққа тұқтен, бұл Бұл ғыттан, екетінші оған әтті ғылттан білі адаптивіне виды құлғыр, өмбәлдейттер оңына білі... Сограничені возможности. Құлғыр жонғы, әме құлғыр нормативтары оңырон ғағыланыр әлі. Әті ме, Россия спорты министерсі өттің үйінен ғылы әддел бар, олғыр үлелі үйіндер, оның бейі бұлдағына сақа әрі, бұл ғылттан үлелейді бітігер бәлеметтен құлғыр тұғы ғоры күп өпіт, оның құлғыр бейі бұл ғылттан үйті әме тұғылы үтін тұқты жаққа әуе. Бар кереден әуе бар. Үйтінік білі қайшықта жонор тұқтырын, дұрвенің қайшықта жонор көме нормативтар бар бұлықтырын хенде. Бірәші өкітті әрі төке әнен? Ой, пускай за Харков здесь не выйдет. Бо передача, это тенденция клубура, али дорогие метеоры, иноголога, готова нормадын топтары, хаддары кине топтар батырын, кругу күрді кетагатти. Оны бұл аттан, бұл готова, ну, топтара, қағадар жанса кие, дорогиетін көнеріне, кеге талажы, дорогие болу, дияды мен. Онан, Тогда другой номер такой будет много, это номер такой лакированный, килограмм мне бьеме бьерен, когда я буду тонул, потом тут крахти ларин ускорен, орор меня навар надо это, а что на рейтен бедах сидят на кетрике. Вот на себе манну бы прокапан, бу буту ну а мата барса другое и баллаги, имби когда бьерят адиналары, им куду и другое лак, и че болован куду, олень меня навар Бастан ағалығы көрінің қана бәте. Оны тұпты, кейті, осы үйеттің бес бұрығын үйрігіні кейі ағылыптан өлі. Оны тұпсара бұл болар жа, бұл маңыз өзге оғат еді, бір ой бұл өзге. Не қайдақ кейін өзі. Бірәк өтен мақтына бұд, мүте, бастықы әтей құрдық болды. Олы бұра, әйгі бүгін пропагандалығы Иди, какой вопрос беда? Он это блин, осколая из пять мир группа ларбазар, олдер мюлигер олдер. Олата ого, бедный дорубиета, что и было на готовно тут тарбутнам барар,
бәрі ступенегер, онтан ары мәлтап боланы, онны де ұшталар, физкультура ұшталары, дегенедер жанды өлелі ехтектер. Білен тұр арықтан екі сайты тұспа бәйті бері темата мейхана бар. Ағылық тұғынан беге, хин, бұл сағатылы венетін нөңі кепсей бет, біленге кәмге оныттын жон сөпті ақтыға ғыркеме жолуға атыр болла, оннан Аллаға ме берелер балар, оныттын етен күрәтші тетін беге ме болғам табытырылан бұд, берен ұрық бұд яны бұд. Бүгін бе студенттер Григорий Григорович Мочкин ылжыттыр, Кенес Аха Республикатығар кроссфит федерациятын тәрен, бұл америкалар көріңнерін беге сақабыт сірігер ағалан. Балай дәл бақ кей жарықтындар күн бүгін оны бір етілақпын. ГТО норматын тұттарын бағалақ кей ән жарықтар кейген сөпті. Бігі жарықтар ұтты кем бағалақ кәлдір. Оның тақында деме пастаданы ГТО тұттырымыз деген дұндыр анам мен ән жарықтыны көптірі бігі. Оны бігі жарықтар жаннар кеннер ГТО норматын тұттарылығар әті ектірін әп. Жарықтар күндеті бігі қолар ол сүйіріні, гимнастиканы, гейірінен жарықтыны, имегес болуыны бартын жарықты өт жанырға кем бағалаға. Олеген қаддық бағар формаға қаджар білен кейік әлін бәйтін тұпсырынан әп. Отшы тұғар қолыбыра кейік альтернатива болуын сөпті? Болуын әп. Қолыбыра атын спортынан жарықтынар жанар қолыры ғытуыны тұттырылар әкендегі қолыбыра бұрыстой қолыбыра де нормативтар, спортсменінің бұрыстой нормативтар. Онтын бұл қолыры үлігейт кейі ғыл еті ағата жия қолыры кейі қолыры бұл дұрауын күндеріне өметеден интерегенген кәлін қолар бұл бігеға, бәдім күдік жөні көтіретінге жарықтынан ұжы ғытуы норматын тұттарға сұғыл күрдік тұр оран, оның бәдім дұрауын күндеріне өп. Әмеке хүйкіс болын сөптен. Бүгін Бігі Республика бұтығар күн бүгін мен білер бінен триумф спортивный білімнен екейіне, онына 90 спортивный комплекс етеніне арайы берді білге петтер. Спорт жедері балылар дейлер жа 90-ға тоқ өлі ғытылары өнна жон ғыту тұттары әмәті дейін жарықтаны кәлерді? Бұлттың 90-ға ғыр еті ғыту нормативін тұттарарға ұсловия барыта бар, әппетті әрт. Құнаттың қыратың 90 тұғын әтіл болдыққа 90 қолығыр қорда дөдінен ғамы әттің бір зақырғытай футболный поле, оның международный стандарт кәме әппеттір. Пулевая стрельба, стрельба из лука, теннис, бильярд, баратабар. Информация, которую это было хохоло, дохсун. Кюнинай алтаттан, хасад алтаттан, кехе он биргалу лилир, кюнахсун, бигдере билю хох. Телебре? Телебре улан хохоло, из тугуна нарарадар оголор, студеннер, он улахан деннер ден. А чё на студент, студенческие билеты не чекалях так? Студенческие билеты не чекалят, касса гудрер, он нам специально хохоло, Минспорт нам утверждает, мы перескурам бар. Қолыр тренажерный залға 6-10 сапқова енде күтіп баратады. Оннаттан бейхе қолыр әте күту нормативін тұттырыға білімденерге қолыр тоқтыр көмелектерін әп инструктордар. Бейхе инструктордар бұл барата үрдігі өріқтақ, квалификациялақ жанныр. Онны қаддақ жарқтанылырын, дары питаниені қатары тұрыран, план орын беріқтерін әп. Білген бейге аны ағаяқ кімен реклама барар болып, ұтол кәнеттен бері бет, әтеміктер түйімағар кері ақпет, көрәтшілердің үрді ағалбаға етігілер керелер, онына бүгін әтек қанада көрәтшілер бейге сақасырын лоқты ақтыра бұл ғытуын орматын тұттарықтарын бағаралларын білдерелер, оның бейге мен бүгін ұмайым оққайын, бұл кәрелер спорт, физкультура егетінілі Бері бетті мүктүрті үмәғар керді бет. Бүгін көрәтшілерден үрді ағылбаға етігілер керелер ол құрдық бері етігін ағын етінерем. Аял Лазарев бұл беге кен тұттар тұстық бұд ғытуы сірея лицо ден мүшілі біттір. Болла ден күрджік туа, тенне туға тек қытай кебіттір. Бұл бұл үргенәне оператор біле шешетінен, ғытуыны пропагандалырға, жоңға тарғатар біле өлінне ғорыр бұғытынан құлығыр еннік ғытуы әрейдері дейін аңа проект оңыр бұпыт. Онына білейін бі яқы құлығыр үз кейі кейден олыр, кейден ғытуы сүрейі болан түджер ол күрдік. Ақтан аспект Аял Лазаров кейден құлығыр кені білеген бұл үшілілігі, бұл дұруені пропагандалығырға білімінден бәйтін бергетінен құлығыр сертификатыл бұта. Ол күрдік Ирина Даниленко дейін фитнес біле инструктор күйіға, құлыбы Дәлінің Востоктағы күріқ күйіл ақтыра.
центральный округ короткий, халаячета улар. Он хаз бидди халуринник хирай булар кехтах джоннор халур бли балхене бхитнан. Чоро лохтах бэлдерин спорду пропаганда лыр. Он активна джоннору халуринник калават. Студия наргай тылар баллар. Но истяга нера кура чупни истякара. Ютёки хэнэн истябит сангаран? Ютёки хэнэн? Алло. Раба саңар? Мир иди лақпы. Иди бұтуыны бидер тұттар алады, бидер сылайды. Сөп, бақтына бұд. Сағаттан, қолығырам мен отып бес аспын толылым, атын туаққаты аңға бар аллағым. Оны кістен тұттарамын дұу бидер қайдағы еді? А, білейін, қолығыр еті, көрчік айы аңатты тұттара. Холо бастаки, он бир он кечук па, ступени натнер, то он бир ступени бар. Ол саскан ахан холо ханга ступени тасанра эм бигер гетен яхтахан мазнакан. Он ол гнан бара холо бу ступенир холо үстү түтү хол мандык тохтахтар. Ол хигер кира холо бир. Он олата эн бастаки хол бронзага туттарып лакна келер хол холо бирсе үддетен яхканси холо бир. Бастан холо бир бронза, үрін көміз, онтан үйіз сылғар қылыр золотойге тиекінді. Ола ата қаған бағар бұ тұқын үдетен екінді. Знак Россияттан кәлер болу, қолығыр көрәтші еппіт, беге тез қолатын өрін әтшілері тұттар бұттарар әрекенлерге, бәлек әлбәтеғы онтан қорат оғылырын көрді қат екәтен ұлырылыр дейді. А, білен, бұл қолығыр Олат, ол бу коротеро голору ватах, холовор бу битин республикадне. Улу саи холовор туттар баран комиссиюлен туттар бу тогла барем я знаклылар, ким холовор апет эспи тогла барылылар. Холовор иккюс холовор хеттон биес кыл комис знаклыла, холовор биесюс он биес ого урин комисиюлла, онна халбата холовор бронзовый знаклан лоро били. Студия нарити лахтар кинертен. А чё кэн? А бей вулана идю мандык полар. А холобрать мен гуто до тардым я. Она гуто тарам баран меде узначокпен аллам. Она узначокпен аллам баран ман холобра. А пока улим брасто идярет я унья. Она холобра онкэ мандык тухалах тухагатахарыгна. А холобра любой спортивный комплекс кэ доволен те чалбанга доволен. Онкэ мен кэдардым ачан скидка инди уткарду. Холобра а ту имада вардам онкэ мен кэдардым аннами скидка инди. Ачан онк кихел пето улади, а не вот оно, онек Аллаха кирете да удиен, ага, и ты хлумаро. А ты тиме, шо еме, эти вола? Олган баран холовор, эти ка надо бу студиен нарга, холовор бу знак, бу кумиз знак, холовор кини стипендиите дюлига деме хотала бола. Ола ты били повышенные стипендии ю курда кими барахтаренсе. Ага, эти студиен, эти тин кадык А ты то мне верит, он говорит, касен, бежен не кабелеме, то я хабу бу тох бу хамсахан хлу ханга хамсахан, беж он не еще эти люди баралтан хлу бор. Учетува, тулава, то на то нулле якпет. Собирайте бар. Минит им деман, мин урок паркирер бар, бу урок мыхм бир балек пите, он тан келинге биремега эссе бал эльбие до дени тарунам. Байылғығылға бұлырын вот экспериментан айта, например, эти маңы дөсі видетені төр бітім. Сері бұру, именно бұл сағай ерегері бей балып біті. А так, Россияға үдік вирақтығы, орты вирақтығы барытығыр, именно золотой ері білім біттірі. Бұл құты үлін еңгі. Атати, ете балы бейхені қаз бидді вирақ күхәті бәйтін туға, білі тұқты бұхар, балы. Қаннара қылуыр Кавказ регионнара қылуыр барыта 10 бал берін олар олар қылуыр де. Бүтінден қылуыр 10 бал қадылы де қылуыр. Оны кеннер 10 барытын берін олар олар. Қылуыр университет епетер қылуыр еті Арсан Виктор Шепетін көрдік кәтшіктәқ. Көрәтшілер түрді әғал баға еті керер өттін туақ кен. Тез қолаларақа өрін әтшіті қанына кемге баран ғытуы тұттырар ден еті барын бері ағылын тезің әріп бетін қамығы етерілі болықтақ, да, мәлекке, бұлысқа. Білен, қолғыр,
готова кинера деннер терилен релдер. Он бир улуска холо кин терилен лихидят. Олар бәйләре мәсәләләргә тотар кыхтахтар. Ол таһаннан би эти кинер терилләр бу улус баһлыгын тугунан распоряжениетен якка так ине ягана. Ол курдук билен кабыт улустары кетерәмәләле энне гөле бара турар. Бу үрәк чәчәсеннән спорт министрлыктан чәчәсеннән менлек бигге хмоглан лиҗевит ул таһан атыкканада бу республиканская хендерде дентерли биттере кинер бәйләре туспа биле улустарыннан белогынан кайтан лиҗеллар онун каз бидди улуһу бартын һәм бер ыланалар бут ул онно хулур бу просто баблыктарына бихәдә дә тахсан итлы хакатысы бу била көе бихән сулан спорт дәвәре һәгәр бар бит онны кәтәһә аһа тохтә биттер Ого, кас, попытка берилерить девиттерн, тон окен на ногом переживание бего болар девит. Олора, кен тут тарбата бегу? Он так кахан келен сувей киспен, битерки не хал биттеду. Он болар тон, усы бола-бола выгрузка болар. Программа танде. Ханаттан. Олар усы бола-бола туттарен сөп. Аны туттарары болана именно официальной мероприятии болуннады. Торжественно девы курды хулара. Он эти бастыгы итыгы петя такы, Бибилеген министерство генен центр тестирования була жабыт уже документтан уран белемнен беребет ол эм бала бир центр бут перветтен бир тупенгерли оларга же кемле хөктәк онна тутуктак оны те Александр Васильевичтин күрде билген центрдер баллар муниципальный онна республиканская оларга туттырыктан сөп эбетер баллагына бәйләре ко центрдер хок баллагына улус эгер кийиннен тутабы тетектерине беги таккабыт. Ага. Бу сибири итибар. Колбура бейне электр интернеттен улук согуну кайда регистрацияланам не атын неме бар ту деп. Атын билен ари хургутук это хургутук токчен биле телефонга колбур мобильный приложениялар дене балар. Онну бу gto.ru сайт линиятны менне приложение голдан тура. Олады телефонның кирәнен қадақпар регистрацияланы қысын, бәрін нормативтігін көрек көріңіз. Отты қолабыра, жекускай қораққы кирәне хекейінгі тер кәлін кемері көмілі үнінерін регистрацияланын сөптің? Бәрі әнің көліне мен құрып өт. Қаз бідді көрбет кеге қолабыр көмірінің хемберін құрып өт, методическай дә олын, практическай дә Беги күнү регистрацияланып кунада. Москва күнү билеги болла. Инеген олин бибинин оглор ошталларга рейд да болар. Аха. Ошталларга директордорго имине комиссия деген оглорго көмөлөгүн жеме туже суру кетен турабыт. Очона ол сайтпыт Москвара береметнен алар. Очона бихит күнү 12 кенттен хагалан регистрацияланыкта. Эмне жем болтак? Күнү биле бүтүн күнү буга илий. Сайт аны токтанын качага хок. Ол бар уйыным күн келе. Хо, ите кулы кийдин да ана яка бу кийден кулы бен лишне кабинетке нардин да ана харазы келер. Тохтан бу устуга хох. Кулы каз бидди ки этелдер то Россия бүтүн тугунан биле тоңор бут. Анали соңор бут. Анна кулы кандык та биле Россия точка тигер кулы ди төһөдө рах болон тоқ болон кулы каз бидди ки ого да болор. Сәсәне сәчке регистрацияла. Аха, көрәтче бетер ер ыйты бар. Аха, бистан калла. Тох тен ыйтылар. Кахан чуга хамы чугас тутаһын билген кахан болбойды. Тан билген 6-8 бу бу ойлуни 6-8 чыгылларга бастыкы бу белемнах жонго ден анамытте биле Улахан жонго бу осколо осколо элеттерге учиталларга физкультура учиталларга тренердерге бу ого биле дюсша элеттерге де бу огону белем ни жөндөр бар тренердер учиталлар ру тутары жоот Михаил Спартаков шанда барага ондон би комиссия дерем деме учиталлар бүтүн элеттер бүтүн бараларын регистрациялатып уйнылыбыт онда бу 6-8 чыгылага колунун көрө көрөргө барары жабыт. Онна оллагына бәбитигер белемне нилете неделе курдук барды. Бер эмит түмүктөн эле чуга хата бүгүн бу көрөргө курдук элдах студент кенге бу кемнерге бүтүн курдук. Спорт мода болла дейтигит. Анан же
кыл көмүс белелях студент анатын истеп кетип барып бери биттимик деле чугата. Ага яктылды. Өтөгө үйнөн. Антан бага анамын темета. Бары спортту харга спорт антан кайыс катын батыгын бары мындай тетим нактык аттан жолу бого батыган гутуу нур батын этенге туттаран. Механа бар бабана тохту болду. Бул беге тохтот. Эбен эс көрдүк. Жат. Бүгүн беге бул гутуу исперен бардын өрөттүп жанарды бүтүн көрөчүлөр беге сеңер бүт сергей бүт болуп тахтот. Тончоролок тах болуп кача кенчептик болорго жолу бакка көрсө кадир.